Bagi para pencinta dunia hewan, merupakan hal yang sangat menarik jika melihat perilaku aneh dan menakjubkan yang dilakukan hewan tersebut. Nah, salah satunya adalah yang dilakukan oleh burung ini. Tapi sebelum melanjutkan video ini, klik tombol subscribe. Dan jangan lupa klik tombol lonceng, agar Anda dapat info terbaru dari Angkasa Biru. Foto. Burung jenis ini dikenal dengan ghost bird karena mereka mampu melakukan kamuflase yang sangat luar biasa. Foto merupakan pemangsa noktural seperti serangga, kelelawar, dan burung kecil. Burung ini sering ditemukan di Meksiko, Amerika Tengah, dan Selatan. Di saat siang hari, burung tersebut bisa berkamuflase bagaikan tunggul pohon yang mati atau seperti tunggul yang sudah patah, dengan cara bertengger di sebuah batang kayu kering dan tidak banyak bergerak agar penyamarannya berhasil. Warna bulunya menyerupai kulit kayu dan kelopak matanya memiliki celah yang memungkinkan ia bisa melihat ketika mata tertutup. Saat didekati oleh hewan atau manusia, burung tersebut biasanya akan tetap diam dan tidak bergerak sedikit pun. Utuh akan terbang dan menghindar ketika mereka merasa bahwa penyamarannya telah diketahui. Penyamaran yang dilakukan burung ini memang sangat menakjubkan, sehingga mereka sangat sulit untuk ditemukan, dan hal inilah yang membuat Puto sangat sulit untuk diamati. Ketika malam hari, Puto lebih mudah untuk ditemukan karena matanya memantulkan cahaya seperti mata kucing dan burung hantu. Tawny Frog Moths. Burung jenis Tawny Frog Moths ini dikenal dengan paruh kodok, yaitu sejenis burung hantu yang habitatnya di Australia. Ternyata burung hantu satu ini juga tidak kalah hebatnya dalam melakukan penyamaran. Kemampuannya menyatu dengan tempat ia bertengger juga sangat menakjubkan. Dikutip dari Daily Mail, di dalam foto terlihat sebuah pohon kayu yang sudah rusak dan lapuk. Dan jika diamati, ternyata terdapat burung di ujung kayu tersebut. Bukan hanya satu burung, tapi terdapat dua burung yang melakukan kamuflase di batang kayu kering itu. Tubuh dua ekor burung tersebut terlihat menyatu sempurna dengan warna kayu. Saat bertengger, kepala burung ini sering menengadah ke atas untuk memperkuat penyamarannya sebagai batang pohon yang sudah mati. Mereka bisa duduk bertengger dalam waktu lama di cabang pohon tanpa kelihatan di siang hari. Penyamarannya ini berakhir ketika mereka mencoba terbang atau memperingatkan burung lainnya karena adanya predator.